wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Meme Elektronik. Kali ini kita akan dapatkan servis kulkas 2 pintu merek Samsung. Nah, untuk kerusakan terjadi pada bagian modul. Mana mas? Modulnya mas? Modulnya. Nah, ini sudah kita ubah sistem petros 1 dan 3. Nah, rotesan. Ini kita ubah rotesan header jalan. Jangan lupa subscribe channel Meme Elektronik, kasih like dan komentarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.